Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, ketemu lagi di channel Kampung Kito. Nih, sanak, sekarang jam 4 sore hari Minggu. Tadi baru aja hujan lebat, tapi sekarang udah kelihatan lagi mataharinya. Tapi ini licinnya ngeri-ngeri sedap juga nih. Hati-hati, hati-hati. Bisa tadi tu. Hati-hati, hati-hati. Indak lai, cuma biarlah dia non. Lanjut, lanjut. Yap, hati-hati. Kiri, Mek, kiri. Sudah sore di Kadistan Mudo, sanak. Sekarang jam 4 lewat 20 menit. Tapi hujannya udah reda. Di arah Kasar Baru masih cerah. Nah, ini bro, ternyata ridernya sanak ni, ah. Luar biasa. Oh, mantap. Ah, CBR luar biasa nih, sanak. Hati-hati dah, hati-hati. Ini CBR motor sanak ni. Hati-hati. Pai ciek dah, pai ciek dah. Hati-hati, hati-hati dah, hati-hati. Hati-hati, hati-hati, lanjut. Alhamdulillah sampai. Tidak. Hati-hati, hati-hati. Hebat, biarnya luar biasa. Ah, masuk. Hati-hati ni, hati-hati. Kasih, kasih. Pai ciek dah, pai ciek dah. Pai ciek dah, pai ciek dah, jo lah. Oi, rami, Mak. Oi. Indak deh, Bang. Lah tigo Honda turun. Honda deh. Hup. Ko kanai lakon carita mah. Dah masuak nendel dah, lai. Hah? Lai masuak nendel dah, Kang. Lai. Ayo, kamu bisa, kamu bisa. Kamu bisa, kamu bisa, ayo. Ko kajadian, eh? Ko kajadian mintaknyo lah ujan. Ah, yo itu. Sinan juo lah, yo. Tapi anak palapiah itu nan mudo tu inyo, ambo nan gaek tu. Ini udah jam 6 kurang 7 menit. Jadi, taruih, taruih. Banyak durian, banyak durian. Senang, oi, lo baun mah.